Indi ko malipatan nga samtang buhi pa ako. Sa wakas, ang pananabik ko sa iyong yakap, ang pangungulila ko sa iyong pagmamahal, ngayon'y napawi na sa muli nating pagkikita. Ti, ikaw lang dya gaistoryahanun, gaabot man sa oras nga gabatyag ka dya kakasubo, ikaw lang maglimnan pamatyag mo. Ti, Merry Christmas kanimo. Oo, Merry Christmas man. Kabay nga Merry? Oo. Merry ang Christmas mo tulad. Oo. Ti daw naigo gid ako tulad. Kag mapakaun mo ti insakto. Hay luya run kabay. Dyan kami nga, ano? Dyan kami nga nag-ano sa nanay namun. Dyan kami nga nagabantay kana katipan. Oo, oo. Ti bahala na lang, Lord, kon ano tana karang. Oo. Ang grasya na kaninyo, pag ang ginapangayo mo, ang ginapangayo ninyo, ginatugro ni Lord. Amo ra sa ang adlaw-adlawon man nga pangabuhi. Oo. Gahimakas man kami nga may kan-un kami. Pero ang tulad, ang ginapasalamat ko nga dyan kami nga may imaw ang nanay namun, mal-am run. Oo, oo. Ti ga, ano, pamatyag ko tulad, ikaw nga gaistoryahanun ka lang. Oo, salamat gid. Nanay ko, 78, 79 naman. Ikaw, 76 ka, no? Oh, salamat, eh. May nakadumdum pa kanakun. Ti daw nagapasalamat man ko nga ginahimo ako ni Lord nga instrumento. Nga, amo ra, eh, no? Ang iba nga may mga mal-am, duro-duro gali nga nagaistoryahanun. Wara ti imaw. Amo ra nga, daw, salamat gid, Lord, eh, ginahimo mo ako nga instrumento. Gamay lang ra, Nay. Himod lang ra. Salamat gid sa Gamiton ko ra bay sa tiga-maga. Raka kami to ka saging. Kag hambalun ko si tita kara nga nadura pa ang relative ko. Basi mapadara ruwan ba. Pero salamat gid sa tita ko sa Canada. Ay, sa Canada gali? Ay, salamat. Sa Canada ra ang tita ko. Hapos lang kanakun magtugro kara sa iba kon gakinahanglan gid hay gintugro lang man bay kanakun ka tiya ko. Ti ang tiya ko, naga-share man ka blessing na kanamun. Hay, budlay man obra na to kara sa Canada, garing gahimakas man sanda to ka anda nga, ti naga-share tana kanakun. Siguro, ginhungod gid dya ka Diyos nga i-share. Magdapa kanimo, eh, para gid dya guro kanimo. Wow, sobra pa sa bugto ko. Sobra pa ba sa pamilya ko. Ang gina-announce na kanakun kag ang ginatugro na. Wow, salamat gid, Lord. Perte itsura ko, no? Oo. Di mo ko kilala? Nalipat ako. Mal-am run ako. Hindi naman dun ka naduro. Sa diin, sa tiga-maga? Di mo gid ko kilala. Nalipat ako to. Daw murugmon tsura ko, no? Daw bao. Akun man ay, wala man ko kailis. Kay nag-ano kami kabii to, nanaigan. Eh, ano nga daigan, kanta, be? Sige, be, namian ko ka daigan ka, mga liwa, kanta, be. Nanaigan kami to sa Cubay, rapit pa sa Tan-agan, kag pagto rugya, magabiun kami uli. Kasarang gabii, sa Banbanan man. Kasarang gabii pa gid sa Tambung man. Pangkuton, ikaw gwapo, ako indi. Gwapo. Gwapo ako? Oo. Tuod? Oo. Tuod? Oo. Bal-an ko ra, bawian ko ra kon ginaudot mo ko. Ano udot man? Tuod? Oo. Gwapo ako? Oo, gwapo. Gwapo? Oo. Nami buhok ko, Kap TV? Oo. Huod. Kering, ay, kering gid. Nami buhok ko. Gin-ano mo dya, ginpakering gid man? Indi, kering ra nga daan. Natural lang ra? Ay, nami. Mayad gani to, ay, naagto ka dya, kadlawon ako. Ti daw nagtawhay ang dughan ko. Daw naghawan. May nagadawa man kanimo ka pagkaon rugya? Wara man. Ang gadawa kaisa, ang maestra, maestra rugya sa kuan ay Cubay. Dyan lang sa balay, nalapit lang. Ginapadarhan ako dya kang pagkaon, dapli, kag kan-on, sa Midna. Hay naluoy kuno kanakun, hay nagaisarahan lang. Sin-o nga maestra? Si Susit. Susit. Ano ko apelyido, Susit karon man? Taga dyan sa Cubay? Dyan sa Cubay. Ay, may kilala ko dyan kara, si Ma'am Susit Rizal. Dan! Nakanaynay? Dan, dan, amo kara. Ano, nakanaynay, eh? Amo kara, Rizal, ha. Thank you gid kay Ma'am Susit Rizal, nakanaynay. Ay, ginasablig-sabligan mo gali kadya si Nanay Padang, no? Oo. Kag si, kabay nga kaluy-an kaw ka Dios. Bless ka pa ti duro pa gid nga blessing, Ma'am Susit Rizal nakanaynay. Oo. Alejandro National High School. Sa Alejandro Permesa. Alejandro Permesa. Dyan ako kara nag-graduate. Apelyido ra ni Nanay, Permesa. Tapos kara. Ay, La Permesa, ikaw? Oo, nanay ko. Ay, hambal ni tatay, daw rapit man kami sa mga Permesa kanuna. Dan. Ay, ang tatay ko ang nagauma kang taramnanan nanda kara mga Permesa. Nanay ko Permesa, tatay ko Pariolan. Ti indi mo ko kilala gali. Kay gwapo ako. Indi mo ko kilala? Di ako gani ka ano, di ako kadumdum. Di ako to kadumdum kanimo. May picture ta, be. Ay, daw gwap. Ba, buhok ko, wara, buhok mahusay. Gwapa ka man nga bata ka pa? Adi. Indi run ko magpakilala kanimo, ano? Okay run kita. Merry Christmas nimo. Oo, Merry Christmas. Magpakilala ka, Merry Christmas kanimo, no? Halong nga da permi. Wara gid ako pakaano kang, ano, kapatad, di ka lang makilala. Indi run ako magpakilala. Ako si Santa Claus. Te, kaway, kaway, kaway sa ano natun. Salamat sa mga taga-Canada. Duro-duro nga salamat. Te, kabay nga. Kabay pa nga may gin-agtunan gid nga sakto ang mga gin-share nyo man nga blessings kanatun, no? Sa mga kasimanwa natun. Thank you, thank you very much sa mga kasimanwa natun sa may Canada. Bo, salamat. Gwapo gid ako, mama, eh. Feeling ko. Bo, salamat, Pilo. Bo, nami buhok mo ko. Nami buhok mo. Ngutuwi ko biya, Nay. Ha? Duha katel, ngutuwi ko. Di na ako kakita. Te, salamat kay tita sa Canada. Salamat gid. Ang gingrasyahan rugya, wara ti unto bisan sara. Kulbaan ko gani, abi ko bangkil. Kundi nakakadlaw ka, may bayad ra. May bayad magpakadlaw. Ay, wara takun gapakadlaw ti basta-basta, gapabayad takun. Amo lang dyan, amo lang dyan bilin kwarta ko. Itugro ko dya kanimo. Ambe, lantabon to bala. Indi pagpakita basi ngayuan ka nanda dya karon. Amo lang gid, no, liwanan ko, duro-duro gid nga salamat sa mga kasimanwa natun sa may Canada. Hay, kanami nga project dya tulad nga holiday season, nagapaabot ang Paskwa, no? Matagalog pa ko daad para maintindihan din ng mga nanonood sa atin all over the world, all over kung diin man nga parte kang Pilipinas. But halin kanakun, duro-duro gid nga salamat kaninyo, mga kasimanwa natun dyan sa Canada. Ilabay na gid gali, mensyonar ko na lang man ay sara man si Ma'am Noemi, no? Si Ma'am Noemi Reyes, taga-Tigmarabo si Ma'am Noemi, sa Canada tana tulad. Nalipatan ko lang kung sa Toronto, pero sara si Ma'am Noemi Reyes nga nagpadara man, no? Nag-ano kanatun para maka-share man kita kang blessing kag mapayumyuhum ta man gamay ang mga, ambe? Mga mal-am. Mal-am gid man, haw? Liwanan ko, no, duro-duro nga salamat sa mga kasimanwa natun dyan sa Canada. Kay Ma'am Noemi Reyes. Sara pa nga ga-sponsor nakun dyan sa Canada nga indi run magpa-mention kang ngaran na, pero Thank you, thank you very much gid kaninyo. Merry, Merry Christmas gid sa tanan. Bo, salamat po. Nakita mo ako. Bo, salamat gid. Hala, nangingabot pa mag-ano sa kamera. Bo, salamat. Lawid run, tama run ra. Joke lang. Ginalahug ko lang, day. Salamat gid, Lord. Naandan ko dya ka ano abi, ka linangas-langas. Kita mo ga, perti hiri-hiri nakakadlaw ka dya, hay, permi ko lang dya gina-ano. Basta mga mal-am nga nakita ko dya, ginalangas-langas ko sanda ka dya. Gusto ko bala mapayuhum man sanda kara, no? Ambi, yuhum mo? Bisan sara-ra ko. Ay, may bangkil. May bangkil. Bisan sara-ra ko ti unto, bukay buhok ko. Kay nanay to, may bangkil run man si nanay. Ti amo run, no, naglawid run, pero kita nyo man ang kalipay na, ano ang kalipay, ang tsura ka nalipay? Nalipay ang akun nga hunahuna, kag ang akun nga utok. Kag nagpasalamat ako kay Lord, kag sa nagtugro kanakun kang grasya. Merry Christmas. Merry Christmas man. Wa, Lord, kaluy-an, salamat gid. Ang grasya. Ti, buhay ko dya maubos. Ako ti barakal ko bugas, ti may ano ako, may grasya ako. May grasya man ako nga gatas. May grasya man ako nga biskwit. May grasya man ako nga itlog. Ba, salamat gid, Lord. Buhay ko ra maubos. Salamat gid. Masupon-suponan ang problema mo sa pagkaun. Oo. Ti, kon ako lang to, buhay ko ra maubos. Ti, kon magamit ako kara, ang daghan ko tawhay kag ang akun nga utok. Indi ko malipatan nga samtang buhi pa ako. Kaptanay sa pagbinuligay, ara ang Dios nga nagagabay. Diin man kita kadap-ot, diin man kita dar-on, bitbit kag ipabugay.